إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хьай бусалба вежарий, везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала вай кхоьллина ду Шена Ӏибадат дан, Шена хьалха хьестадала. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам, джинна кхоьллина ма дац Шена Ӏибадат дан бен. Иза Шена Ӏибадат дан, Шена шукурш дан кхоьллина ду АллахӀ Дала вай. Хьай бусалба вежарий, цундела хьекъал долуш волчун тӀехь ду, цуьнан декхар ду дика Ӏибадаташ дар бакъдолуша, Дала елла хенаш чӀогӀа кӀезиг ю. Хан, валаре хан Ӏожалла эр ду цунах, иза дено-дено герга гӀерташ ю вайн хӀоранний а, и валар вайна тӀе маса кхочур ду ца хаьа, и са оьцу малик вайн юккъехула дехьа а дуьйлуша, цхьа нах дӀа а кхоьхьуш Ӏаш ду, цхьана нахах тӀехдаьлла, сехьадаьлла хӀума тӀе а кхочур долуш ду иза. Вайн юккъехула лелаш ду иза. Цундела и валар шега догӀур дуй хууша, дикачу Ӏибадаташкахь, дикачу белхашкахь мелла а са вала хьажа везаш ву хьекъал долуш верг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون». Милла валахь а баха, кхана догӀучу къематдийнахь шен терза дазделларг милла валахь а, иза уьш декъала хила бу шуна. Вайна хууш ду, вай дуккха а хьехамашкахь дийца а дийцина, кхечу хьехамашкахь вай массарна а хезна, АллахӀ Дала хӀора лайна терза хӀоттор хилар, эцу терзан тӀе а вигна, эцу терзан тӀехь цуьнан дикий, гӀо а, хӀокху дуьнен чохь дерг санна, шиъ шен куьг долуша, шиъ кана а болуша, цхьана агӀор диканаш тӀедохкур долуш, вон агӀор хьан къинош тӀедохкур долуш, хьан дикий, гӀо а узур хилар. И вайна билггала сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина ду вайна. ХӀора ву вай, хьай бусалба вежарий, эцу терзан хьалха дӀахӀоттор волуш ву. Ойла йина иштта. ХӀора ву эцу терзан хьалха дӀа а хӀоттор ву. Хьуна хьалха хьан дика Ӏамалш схьайоӀур ю, иза уьш хьан тӀейохкур ю. Хьуна хьалха хьан къинош схьадоӀур ду, уьш де агӀор тӀе а дохкур ду. Юха и дикий, гӀо а, тӀаккха и ши кана меттахбала болур бу, эццехь сатуьйсур ду вай, хьай бусалба вежарий, дуьнен чохь долчу хенахь, ма чӀогӀа къахьега дезаш хиллера ас. Ма эрна хан яй ас бохуша, ерриге яйна хенаша, тӀаккха вайн марха хир ю эцу дийнахь. Эццехь кхераделла, вай дегнашка къамкъаршка хьалагӀертар ду. Боккха кхерам бу иза, хӀунда аьлча нагахь санна хьан дика агӀо эцу терзана база ца лахь, дакъаза вала герга волуш, боккха кхерам беана хьуна, жоьжахатин чу ваха боккха кхерам беана хьуна. АллахӀ Дала оцу дийнахь дикаллин терза дуздойла вай, даздойла вай. «فاسأل نفسك كل يوم». ХӀора дегӀахь, хӀора дийнахь хьайн дегӀе хаттар де. «ماذا فعلت لآخرتك؟» Оцу эхартан хӀун дина ахь тахана алий, хӀора дийнахь хьо дӀавижале хьалха хьайн дегӀе хаттар а дай, цуьнан жоп ло бен цкъа а дӀа ма вижалахь. ХӀун дина ахь эхартан? Аса везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала хьоьга хоттур-м ду хьуна, ахь дуьнен чу хьайга ца хеттахь а. АллахӀ Дала эр ду хьоьга: «عبدي، ماذا فعلت لأجلي؟» Сан лай, сан дуьхьа хьо дуьнен чохь волчу хенахь хӀун динера ахь? ХӀун динера ахь сан волчохь? Тахана вай чӀогӀа вай догӀмаш тӀехь хьесап дан дезаш, вай хьелаш нисдан дезаш хьал ду вай. Эхартанна пайде хӀума ца до вай, амма эхартанна дуккха а зен до вай. Эхартан дуккха а зен до вай. Эхартан пайда бийраш чӀогӀа кӀезиг бу. ГӀийбаташ ду вайн юккъехь. Адамийн хӀумаш, адамийн бахамаш, адамийн белхаш, адамийн хьелаш тӀаьхьадевлла. ЧӀогӀа тӀаьхьадевлла лелаш ду вай, хьатта массо а хӀума тӀекхиа гӀерта вай, вай гӀуллакх доцург хьаьдда ца дуьту вай. Эцу белхо тӀаккха вайга дуккха гӀийбаташ а дойту. «قيل وقال», элира, бахара бохуш долу хӀуманна юкъа дуьгу вай, мотт эладитане юкъа дуьгу вай, хӀаллакдо вай ваьш, бусалба вежарий. Цундела кхана догӀучу къематдийнахь ахь сан дуьхьа хӀун дира аьлча, хьайн Дала хьайга хаттахь, хӀун дийца воллу хьо, ахь дина гӀийбаташ, ахь ца динарг, ахь дина даккхий хьайн къамелаш дийца воллу хьо? Я хьайн меттаза къамел дийца воллу хьо? Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза тахана, кхана шена хьесап де тӀедалле хьалха. Дукхах болчеран Ӏамалш, церан белхаш дуьнен чохь хӀун ду хьуна аьлча, церан дуьне агӀонгахьа ду. Шайн дуьнен чохь хин болуш болу пайда доьху цара. Дуьнен чохь шайна хин долуш долу маслахьаташ доьху цара. Иштта маслахьате хила гӀерташ, я хьалхе езаш, иштта хуьлу цуьнан, амма Делан дуьхьа, эхарт даккха гӀерташ, ялсамане яккха гӀерташ, даккхий нияташ долуш, цӀена нияташ долуш, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь чӀагӀбала гӀерташ, нисбала гӀерташ берш кӀезиг хир бу хьуна царна юкъахь. Дуккха а болчарна бала бац хьуна хӀокху умматехь хуьлуш хила болуш болу эшамаш, хӀокху умматехь гӀелделла хила долуш долу хьал ца го царна, бойуш хила болуш болу шен вежарий, йижарий ца го царна, церан дойуш хила долуш долу сий ца го царна, бала а бац цуьнан. Шен дуьненан белхаш вовшах а бетташ, дуьнен чохь массо а вовшах а детташ, дӀалелаш ву иза, аьттал царна доӀа дар дац цуьнгахь. Я шен дин довза гӀерташ вац иза, я ша кхоьллина хила волуш волу шен Дела вовза гӀерташ вац иза, я шега ваийтина хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахарх лаьцна я хьехамашка ладоьгӀна, я книга ешна, я жайна дешна, цхьа а къа хьоьгуш вац иза. Тахана вайгахь долу хьал ду иза, бусалба вежарий. Ма дукха бац вайн юкъахь Дела вийца хууш, вайн ма дукха бац вайн юкъахь элча вийца хууш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма дуьнен чохь цхьа футболисташ, борецаш хьабийца, хьанех хьабийца аьллачу хенахь, цо маса победа яьккхина, цуьнан маса поражение хилла, я цо бург муха тохара, цо гол муха тохара, пайда мел боцург ша дерриш дукха болчарна хууш хуьлу вай. Де хьайн дегӀан хьесап, хийца хьайн хьал, хьайн Дела вовза хьажа, хьайн дин довза хьажа, хьайн элча вовза хьажа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Маза фаӀалта аль-йовм?» ХӀун дира ахь тахана? СагӀа делина ахь тахана? АллахӀ Деле цхьа а кхайкхина ахь тахана? АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе цхьаьнгге кхайкхар цхьанне а хьехам биний ахь? Цхьанне диканиг хьехний ахь? Цхьанне, цхьаьнгге а вониг ма де аьллий ахь? Хьайн доьзалшца тахана дика хиллий хьо, царна церан гӀуллакхе хьаьжний хьо, хьайн деца, ненаца хаза хиллий хьо, къинхетаме хиллий хьо, цаьрга хаза къамелаш диний ахь тахана, миска нахана зиярат диний ахь, мискачу стагана хӀун хьоьжуш хьажий хьо, заьӀапаллица вежа хила волуш волу стагана тӀехӀоьттина, цуьнан хӀун оьшу хьажий хьо, цуьнан дог эцний ахь, цхьа а дика даржийний ахь, суннат даржийний ахь, хьехамаш баржийний ахь? Цхьа а вон хӀума дукха тоьхний ахь, вониг ма де аьлла, цхьанне хьехам биний ахь, хӀун дина ахь? ХӀора дийнахь хьажа везаш ву хьо. ХӀора дийнахь хьайн дегӀан хьесап дойла. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون». Шен и терзан тӀехь шен дика агӀо узуш хенахь, шен дика агӀо базбелларг мила валахь, иза уьш декъала хиларш бу шуна боху. Амма къинош совделлачеран хьал муха ду те аьлча, кхин тӀаьхьа долуш долу аятангахь боху Дала: «ومن خفت موازينه», амма шен дикаллин терзанаша дайделла, къинош совделла, къинош айбделлехь, «فأولئك الذين خسروا أنفسهم», уьш бу хьуна уьш, шайн догӀмашна зен динарш бу хьуна уьш, шайн догӀмаш дакъаза дехи цара, «بما كانوا بآياتنا يظلمون», ша диссина хила долуш долу аяташна шаьш зулам дарца. Цара царна Ӏибадат дарца, цара царна уьш нис ца балар бахьана долуш, и Къуръан тесдитар бахьана долуш, и дин Ӏаддитар бахьана долуша, шайн догӀмаша дакъаза дехи цара, шайна сийсазалла тӀеяйти цара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дуьнен чохь хьан бох галбалар, дуьнен чохь хьан бахам хьоьга цӀеххьана дӀабалар, цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделла. Хьо къе валар, я хьан хӀусам дӀаялар, я хьан машен дӀаялар, я кхидерг дӀадалар, я балха тӀехь хьо балха валар, хьан балха меттиг дӀаялар, и цхьа а чот яц хьуна. Амма баккъала а доккха хӀума хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна кхана долчу къематдийнахь хьайн дегӀ жоьжахатин кӀелхьара ца даккхалуш. Хьайн дегӀ дакъаза, дуьнен чохь волуш, хьайн дегӀ дакъаза даьккхар иза ду хьуна. Цул доккха зен да дац хьуна, цул боккха эшам ба бац хьуна. Ай, бусалба вежарий, иштта дезачу Ӏибадаташха, цхьадолу Ӏибадаташ, церан дозаллаш, аса дика дина хила долуш долу Ӏибадатий, церан дозаллашех ду хьуна: «الحياة الطيبة في الدنيا والفوز بالآخرة». Нагахь дуьнен чохь волчу хенахь АллахӀан хаза Ӏибадат деш, АллахӀан муьтӀахь а волуш, Делан дозанаш лардеш, хьо цӀена дӀавогӀуш валахь, АллахӀ Дала хьуна бечу дика белхашех хӀун ду хьуна аьлча, дуьнен чохь ирсе дахалла ду хьуна АллахӀ Дала. Ирсе вийр ву хьо АллахӀ Дала. Цхьаболчарна моьтту дуккха а бахам хилча ирс ду, валлахӀи, дац. Ирс даьхнингахь, бахамехь дац шуна, бусалба вежарий, ирс, иза хьан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀанисъеллехь, и меттехь ду шуна ирс. «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى», сийлахьчу АллахӀ Дала боху, дика Ӏибадат динарг мила валахь, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, беа йоцуш, «وهو مؤمن», ша хьакъ ма-дду АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, оцу АллахӀана хаза Ӏибадаташ деш и хиллехь, «فلنحيينه حياة طيبة», ша дуьнен чохь хаза дахар доккхуьйтур ду цуьнга, ирсе дахар лур ду ша цунна. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون», царна динчул а сов даьккхина диканца бекхам бийр бу ша царна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь боху АллахӀ Дала: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», дуьнен чохь АллахӀ Дела ша цхьаъ вина, шега ийман а диллина, хаза Ӏибадаташ динарш, «لهم جنات», царна ялсаманенаш ю шуна. «لهم جنات», царна ялсаманенаш хир ю шуна, «تجري من تحتها الأنهار», шен буххула татолаш лелаш йолу, «ذلك الفوز الكبير», и ю шуна йоккха декъалалла, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху аьлла хьадуьйцу цо. АллахӀ Дала боху тӀаккха: «أعددت لعبادي الصالحين», дуьнен чохь дика Ӏибадаташ деш хила болчу шен цӀеначу лайшна, салихьиншна ша кечдина хьуна, «ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Оццул йоккха хаза ялсамане кечйина, оцу иштта ялсамане ю иза, цкъа адаман бӀаьрга гина а доцуш шена чохь, цкъа адаман дуьйцуш хезна а доцуш, я цкъа адаман дагадеана а доцуш, оццул даккхий ниӀматаш долуш, оццул хаза хила йолуш йолу и ялсамане кечйина ша царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فاقرؤوا إن شئتم», тӀаккха аша деша, элира, шайна лаахь, АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийна шуна иза. «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Дуьнен чохь дика Ӏибадаташ деш хила болчу АллахӀ Делан цӀена лайшка, царна хаа дезара боху, АллахӀ Дала царна кечдина хила долуш долу бӀаьрг цецбоккхур болуш даккхий хаза ниӀматаш. Цара дуьнен чохь дина дика белхаш бахьана долуш, дуьнен чохь уьш шена муьтӀахь хилар бахьана долуш, иштта царна баккхий белхаш кечбина ша, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Аса дикачу Ӏамалшна дозаллаш ду хьуна, хьоьгара бала дуьнен чохь, бала а, сингаттам а хьоьх дӀабала. Тахана дуккха нах бу вайна, соьх бала бу соьгахь, ва соьгахь бала бу, ва суна тӀера бала дӀа ца бо, суна гӀонаш бу, ва со кхелалуш ву, ва со наб кхеташ вац, ва ас хӀун де бохуш, нах дуккха нах бу боьхна лелаш. Аса АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг цара дӀанисъяхьара, царна цхьа а больница а оьшур ма яцара, царна цхьа а малхо а оьшур ма дацара, царна цхьа а психолог а оьшур ма вацара, царна хӀумма а оьшур ма дацара. Аса АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀанис ма йиннехь, ша дерриге дӀадолуш ма дара иза. Нагахь санна, и бала шегара дӀа а баьлла, дуьнен чохь и сингаттамаш, и хорамаш, и баланаш шегара дӀабовла лаьаш верг мила валахь, АллахӀана хаза Ӏибадаташ дойла цо, бакъдолуш, тӀаккха АллахӀ Дала цунна хьалхуьйцур ду хьуна, цуьнан цхьа кхерам, цуьнгахь болуш болу баланаш, цуьнгахь болуш болу сингаттамаш, цуьнан даимана чу йоьхуш хила йолуш йолу вон ойланаш, и гатвеш хила йолуш йолу, уьш ерриге АллахӀ Дала цунна тӀера дӀаӀуьйгур йолуш ю хьуна. Иштта оцу дикачу Ӏибадатийн дозаллех ду хьуна, церан беркатех ду хьуна, АллахӀ Далла и лай дукха везар. Ойла ехьа, бусалба ваша, хӀоранге боху ас. АллахӀ Далла хьо дукха везаш, ма доккха дозалла ду иза. АллахӀ хьайна реза а хилла, АллахӀ Дела хьуна реза хилла аьлла, тахана хьайн кхаъ баьккхича, маца воккхавер вара хьо. Ма боккха боху иза, буй? Цундела хьовсалаш кху хьадисанга, ладогӀалаш, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا أحب الله عبدا», АллахӀана шен лай дукха везча, «نادى جبريل», Жибриле хьакхойкху цо, мохь туху цо, цуьнга олу цо: «إن الله يحب فلانا», иштта шен лай хьанех дукха везна шена, «فأحبه», ай Жабраил, хьуна дукха веза иза. ТӀаккха Жабраилна дукха веза иза. Юха Жабраило, стигланашкахь долуш долу дерриге малайкаш мохь туху хьуна, я АллахӀ Дела хьанехан, шен лайна хьанехан реза хилла шуна, дукха везийла шуна иза аьлла. ТӀаккха дерриге малайкашна дукха веза иза аьлла. «ثم يوضع له القبول في الأرض». Цул тӀаьхьа дуьнен чохь болуш болу бусалба нахана юкъахь везар, церан дегнаш чу вуьллу АллахӀ Дала иза. Бусалба нахана дукха везаш хуьлу дӀахӀутту иза боху. Цундела Эцу АллахӀана хьо дукха веза лаахь, оцу малайкашна хьо дукха веза лаахь, дика Ӏибадаташ дан деза, Дела реза воцу белхаш Ӏаддита деза. Иштта эцу дикачу Ӏибадатийн дозаллашех ду хьуна, и Ӏибадаташ хьо деш мел ву, и хьайн валар даллалц эцу Ӏибадатах дакъа ца хедаш хьо дӀавоьдуш мел ву, хьо даржанашкахь, ялсаманин даржанашкахь хьалавоккхуш цо хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يأته مؤمنا». Шена дуьхьал веанарг мила валахь, ша ийман дина а волуш, «قد عمل الصالحات», ша дуьнен чохь волчу хенахь дуккха а дика Ӏибадаташ дина а хилла, иштта шена дуьхьал веанарг мила валахь, «فأولئك», оцарна, «لهم الدرجات العلى», даккхий даржанаш ду царна. Лакхара даржанаш хир ду царна боху везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и даржанаш хьахийна, шуна дӀахьаьжча шайна дӀо къегина хьагуш хила болуш болу седа, генахь болуш болу и седа, и седа моццул гена бу шуна, оццул даржанаш лакхара, иштта даржанаш юкъа яккхаш хир ю церан аьлла. ТӀаккха иштта лакхара даржанаш долуш нах хир бу аьлла бийцича, асхьабаша элира: «Ай Делан элча, пайхамаршийн даржанаш хир ду уьш, тхо саннарш кхочур буй те эцу даржанашка?» аьллачу хенахь, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Делан чӀагӀо ма ю ша, эцу даржанаш кхочур, оццул иштта лакхара даржанаш кхочур ма бу, АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болнаш. Цул тӀаьхьа АллахӀана хаза Ӏибадаташ а дина, цо ваийтина, шайга ваийтина хила волуш волу элча бакъвинчул лорах дӀабахана хила болуш болу нах а, ша Делан чӀагӀо ма ю шуна, эцу даржанаш хьалакхочур ма бу уьш, элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу хьадисангахь вайн билгалдолу, мелла а лакхара даржанаш вайн дакъало хилар, нагахь санна тахана вай къахьегчхьанна. Жимма вай дегӀан лаамаш юха а оьзна, вайн дезарг Ӏадда а дитина, Дала вайга лоьхуш дерг, Далла дезаниг хьалха а даьккхина, вай жимма дӀагӀоьртинчул тӀаьхьа и даржанаш вайга хьоьжуш лаьтташ ду шуна, бусалба вежарий. И ялсамани а АллахӀ Дала кхолла а кхоьллина, шена чу богӀун болуш болчарна хӀинца а дуьйна неӀарш хьа а йиллина, дено-дено кечъеш, къагаеш, хазаеш лаьтташ ю шуна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин оланах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и ялсамани яккха къахьега тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала куфраллех, ширках лардойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша ваийтина хила волуш волу беркате элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннаташ, цуьнан весеташ хьаэца тавфикъ лойла вайна. Цуьнан лорах дӀадаханчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.